4 July kokti Salo Haste ni Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni Filbri Chibre Achaima Sal social media ni bisingtei bini Achaima Salo bono kha kaham te hamjakma yafarka Haste ni Montri Okra Biplop Kumar Deb tei Montri Ratan Larnat Bubagrani Achaima Salo Haste ni chugya tei jingjalo kchajak lukurokno chamung numung te mairung bakha YTF ni Haste adongrok Kokti Salo Haste ni Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni Filbri Chibre Achaima ni Sal phiaba bini Achaima Sal no Palaya tongnani bagai sakbai thang Maharaja Pradyot Kishore koimung narkmani bagai bini samani haikeno corona bemarni obahai chasara jorawa Haste ni krichugya tei jingjalo kchajak lukurokno chamung numung tei mairung bakha YTF ni Haste adongrok yang tei khaksa phaising bini Achaima Salo social media ni bisingtei bono kha kaham tei hamjakmaya farkha Haste ni Montri Okra Biplop Kumar Deb tei Montri Ratan Larnat Obahai kheno bini Achaima Salo social media ni bisingtei bono kha kaham tei hamjakmaya farkha Haste ni kwbangma sinai nugnai rok tei bono hamjaknai rok no khobai Haste ni dal bidal thangkrung bodol ni adong rok Bubagrani Achaima Salo khumulung amchai ni chugya tei jingjalo kchajak lukurok no chamung numung tei mairong bakha YTF ni Haste asok phang runel Debbarma Salo khumulung ni motor stand no khlawa luai jijak chubamung pandawa bebagi 130 family no mairong tei chamung bakha YTF ni Haste asok phang runel Debbarma Chini Tripura chairman Bubagra Pradyot Kishore Manik Kanil Achaima Sal o Achaima Sal regi Sara Tripura no Chini Tripura motha TWF tai YTF ni ngai Sara Tripura no program choli dong komisini baksa jaga bazar obhijan sapai obhijan cholibo fol bitoron misti bitoron tai social work tai kwbangma dal bidal samung komisini choli dong tai khela dungna bongi dong volleyball match football match cricket match dal bidal kwbangma jaga ini organize khaijak dong sini YTF tai sino Tripura mothani ni bukan birthday ni ngai sing tini Khumulung hospital tai aspas area bo sapai obhijan bo khaike komisini tai tangkai misti bitoron khabiga bo Khumulung hospital mairung barung Hambai ruwa hani hai chini corporational media rakna tam ni bagai hingai jeng tini jotno saimano je Maharaja ni 43 tomo Achaima salma rok sawai ini jeng Tripura Haste na hai Gwnangwi jeng je bini Achaima sal bubagrani Maharaja Pradyot Kishore Manik Bahadur Debbarma bini Achaima salna rok sawai jeng program khlailai tongo boni bisingtinya jeng tini china khumlung Obahai kheno Bubagrani Achaima Salo Jonme Joinogor amchaini wakhirai kamini chugya tei jingjalo kchajak lukurokno chamung numung tei mairong bakha YTF ni Haste adong Kisan Kolai ni Tidul Mumbai YTF ni adong rok Salo wakhirai kamini bebagi 50 family no mairong dal soyabin tei saban bakha YTF ni adong rok hambai tini singoro wakhirai paro phaisung paikha Maharaja ni birthday tini Achaima Sal ongai Get sengoro koekta family needy people bro ekdom krui sugya rok family koekta tong masa mani yang tong mani gang yang ni je borok tongai leader ono kol khai saga bro no yang koekta na dili amhai tong hangke sono li sidi seng Maharaja barden dino meke bangnai mairong ro bangnai ni seng bron ko grema tongo ta seng tinoro pai sopai tiu bakha totally tini 50 family na rojaka hangke seng tini bani barden ni opolokhe ono jaga seng nok tangi dikha yang sompono gore edi arogo Ge koekta hospital oxygen concentrator burjakha Maharaja ni tutei ge khumai sumerogo sungton palke suba laike sawoni wan sungo angke karon chin borok green sumerogo jukon palke suba laike angke jesu ge borok utaisa hanmana nani wan sugo e corona ni sumerogo sung debsa bani rukhaimeya samtangmaya amai joro mai phaise phan ongtong hni tini Maharaja ni sutui mairong rok pisarika angke mairong roge sapan soyabin rok dal rok rjakha Obini logi Salo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni Achaima Salno ragai dal bidal amchai football match volleyball tournament tei kisasek chugya nukhungno nok tangi dena ni bagi reja khachubachu Tini aro tom ni bagai narok phalemeni uko raga uko bago noi phailai man Maharaja bago noi tom ni bagai bobak am tu sung sa sung mayam la boni sa palai bani noi bin Achaima sal noi bo palai bani noi jeng napnya paketa ko ke bahai mat tongjak onte ke ham jakata ko bo khaba anondo nungnai ble
nin nogo khoro busuk tong Kenoi bersama sana ani. tom rok khaisa Bos Khlaijakha. bata rong maman Bata bukrui ani. Tui bukrui hor bukrui ani. Mar khatu bipo ko tong tok hang. nok rok khe bahaisa Nok paham ya tani. Bui tong sotok sengjagli ani nok no. Ahin tang phanya sa. Dahar paham ya ni yak paham ya ka ba tang phajna. Ni ko hajan tong zakata. Bui khai bui tong ko ba tong zakha. Ni ko hajan tong zakata tang phajna. Tu ko na ba sang dia jang khani. Sana. busuk boy rong kha Ande. Abu tuang sini besu tani ka tang hang bu. kan nong ni boys ni kunu bata rong maya Maya nong parang bung tamo wakirai. engke nim bung khe Hamloki. Pujana hamero tini khai ano oba haikusuba phaiman bagai kai tini bugra ni asaimani sal ni khaka hamja pharo tai ang bukha khlaijakha beleknon aro khai ano oba haikusuba phaiman bagai ang bugra na sipuliona hambai maro tangke bugra na ang koimani tongo ani nok kuangna nai tongkhanai engke abani bagai tabuk ani joto ang borom rui sar nongo engke oba haike ano kosto khai suba phaiman bagai ang hambai ro tangke ang obana masanai ang serak jinsingi bufakari phaimani kosto lai khu kostan bisingtei ang di pas khaja engka haikono ang nok tangnani ani kuno khomtakre gaan musuk ma thumtongmani ang halka engka ang buni thani 30,000 solok mangkha gabro ang suimayako engka ang jik parisa ang nok kaisale kaham tongnai hanai ang an bukhawo obaike ang thonjak no kaitono bang surijak no ang nok kaisa simpana kaham nang hanai engka tini obaike no phai ano chuba phaimani bagai ang bugrano no ang belaka hambai maru Bureau report Chini Khorang.